Hello guys, jotna lam soga chini channel gai ang ta bok mamui songna nai tongo ta ke mai bok sai rekha ke ta bok ke ang mui songna bagai mosla ro tiar khai tongo ta gam toktwi mia mani bara alisa abono ang songwi nai tak di boro gai tabok ang pezri sumrok jotona tiar khabe gina nong phunga nai toni sini blog no say guys inge ang tabui ko hasing bai risum ang godogoi paikha gata bok inge pejo godogoi ang toktwi rok ruk sinai ta ge norok bai haino ai ang malai firano o ko pejo godog bai nai. Okay guys, ang nong no kasakok sound do amo ang amo pezri sumrok togoi tongfru toke pongoi ruta thor sasa sundri thangsu sajing sajing no baka bising bising moni ma tongka darabo tongo henge moni ragli ta ha hasare. Okay ko guys, ang alok bai toktwi rugi rekha gas box soi ge nogo sasung ba sharama sinja hanyu ayang uyang rogo na harnya hanya ma tong khata an besai song gai sirpukhiwana aram hani thamaya na kaisana tuiranya bala sinima poti bosono ke amada mano maiya na nyambura asaya anga ana asaya ang toktwi chongre sinai hana yang box sai tonu ta ge thepung sini ko thaikya taklale makhana ko ang pejori sum hasing rok angoro eglogi mix khainai ang omo khaina khata godogoi na khata ge yang gmai box haina kha bok monjak no anmai kujungmani marang jok tangka hamnai no kisa comment khai sari guys botang simi kujungmani ya mas gai ja hai kana nai tonga ang amse guys ango ko toktwi rugoi tong to teita o an a wak chikon wak busa ko kubuli tongkha hinai nai sukurunga thangmo se wasno oro wari ruine yoko tongkha ta sawine mora jat dispang tong tong nai khenge kari ka hik kasang to khona le kasuro amo hingke phungni moita alok kakmok hingke mushroom ke thogrui awandro songmani nokta kopor tokana kamu camera was kopor nok jak tong do guys ke koromo no awandro to gas rok hujai ge balok soko tak mamui mumbai khese bebang no hui mar basinai. Okay guys, ko toktwi rok monoi nai ang tikhlai nai ang tabok takari ori tono tam tam na ang duye duita bati nawai nai ang ri tong kota sia ke ang sasung camera darom nai oboda khainai kisa tamdal bite mai hayangi thaka angke kok bo saibalia do ang tam male darabo tongo kos galogoi tongo ta angke kisa lasima hayango hinai ang kok rok salia ta angke ang boys ma khaikya gadabok ang alok rok toktwi rok khukbai nai ang okay guys aswk dini kadangma tini sia hai norok bai chung malai manfusio angke sung norok ni bwskango sung nugjak mani ni karon tong ta malai sinthane time kwrui ta angke an bwsaibo labar rabala angke funga khe labar rana thango labar rai phaiga khe bono mamui rok songoi nai mai rok khurui nai charo angke maisa bo khenche kisa rest khainai thumnani hinai ma thango thumke se ekta duita jora rok ma phaigo ta thummani ko leri rok thango ta aboni bagai nongno video rok phunukmaya taimani bagai guys norok no video phunuknani bagai sing taimanya sini thani jora kre ungtango ta daily vlog rwnani bagai ke aboni bagai norok naisingdi next vlog o tama video tubnai norok sungno comment khai sari ta hingke norok te kese kok sana muchungo do guys norok ni hamjakma norok ni support nango like comment share te subscribe khainani tapok di do.
nasime tathani hinke ang mamui songbai se eko yang pukhiri o jethasong aromoi tonglayo ta hinke kan bwsai tei tokona hani himase nai tongphaio borok aromani ta hinke tei ramchogo bongni pukhiri hinke ang tabo kisa borek khagui sagana hinani ang borek khagui tongo tani bwsai hinke camera sagui tongo tabo ang bono phone ree kalang thangka bwla ko ang hingka ke borek khagui tongo ta.